3. haftanın sona ermesiyle beraber de artık kolik sancıları başlayabilir. Öncelikle bebeğinizin yüzünde, yanaklarında, alnında, bacak bölgesinde kırmızı veya beyaz renkte küçük kabarcıklar varsa, eğer buzluktan çıkarttığınız sütü bebeğinize vermek istiyorsanız, bebeğinizin dünyaya gelmesinin ardından 3 haftalık süreyi geride bıraktınız. Uykusuz geceler nedeniyle belki size biraz daha uzun gelmiş olabilir. Ama umarım bu süreçte hiçbir sağlık problemi yaşamamışsınızdır. Bu arada bu haftayı, yani 4. haftayı da geride bıraktıktan sonra artık gece emzirmelerinin arasını yavaş yavaş biraz açmaya başlayabiliriz. Tabii eğer bebeğinizin gelişimi ve kilo alımı buna uygunsa. Bugün ise bebeğinizin dünyadaki 4. haftasından bahsedeceğim. Başlamadan önce beni eğer ilk defa görüyorsanız ben Ferzan. Ben bir ebeyim ve yaklaşık 3 yıldır bu platformda gebelik, doğum, anne bebek sağlığı, bebek gelişimiyle alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. Anne olduktan sonra kendi deneyimlerimi de eklemeye başladım. Kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bebeğiniz artık 4. haftasıyla beraber 1. ayını dolduruyor ve 1 aylık olduğunda onu doktor kontrolüne götürmeniz gerekir. Bu kontrolde öncelikle bebeğinizin boyu, kilosu ve baş çevresi ölçülür. Eğer ekstra bir hastalık geçirmediyse ve normal standartlarda doğan bir bebekse ilk ayın sonunda yaklaşık olarak doğum kilosunun üzerine 600-1000 gram eklemesini bekleriz. Boyları da yine genelleme yapacak olursak 4-5 santim kadar uzayabilir. Bunun haricinde bu kontrolde göbek bağı durumu kontrol edilir. Tabii ki göbek bağının şimdiye kadar düşmüş olması gerekir. Ancak düşmediyse eğer doktorunuz gerekli incelemeyi yapacaktır. Düşmüşse kalan kısımda bir iltihaplanma, kızarıklık, akıntı var mı bunu kontrol edecektir. Emme, aranma, tutunma, Babinski ve Moro refleksinin de devam etmesi gereken bir dönem olduğu için yine bu reflekslerin durumu da kontrol edilir. Parmağınızın ucunu ya da memenizin başını bebeğinizin ağzının kenarına değdirdiğinizde gözleri kapalı olsa bile memeyi aramasına ve bunun için çabalamasına arama refleksi diyoruz. Emme refleksi de hepimizin bildiği gibi emme içgüdüsü. Bebek ağzını annenin meme ucuna dokundurduğunda refleks olarak hemen emmeye başlar. Bebeğinizin dudaklarına parmağınızı koyduğunuzda da aynı şeyi görebilirsiniz. Tutma refleksi ise bebeklerinizin doğar doğmaz avuç içine değen her şeyi tutma çabasıdır. Parmağınızı avucunun içine koyduğunuzda sıkı sıkı tuttuğunu görebilirsiniz. Bir önceki haftada Moro refleksinden bahsetmiştim. Aniden gelen bir ses ya da ışık karşısında bebeğin kollarının ve bacaklarının bir anda açılmasına Moro refleksi diyoruz. Babinski ise bebeğin ayak tabanının altına boydan boya parmağımızla dokunduğumuzda baş parmağının dışa doğru kıvrılması ve diğer parmaklarının açılmasıdır. Tüm bu reflekslerin hala bebeğinizde olması gerekiyor. Son olarak bu muayene sırasında bebeğinize hepatit B dozunun 2. doz aşısı yapılacaktır. Artık bebeğinizin tam olarak başını tutabilmesi gerekiyor. Aynı zamanda boynunu da çeviriyor olmalı. Daha önceki haftalarda bir şeyi net olarak görebilmesi için 30 santim yakınında olması gerekiyordu. Bu hafta itibariyle de artık 45 santim uzağa görebilir. Aynı zamanda annesine olan davranışları diğer kişilere olan davranışlarına göre değişir. Annesinin sesini duyduğunda ya da kucağına gittiğinde sakinleşir. Aynı zamanda emmek için tabii ki aranmaya da başlar. Bazı seslere karşı hassasiyet oluşabilir. Kimini daha çok sever, kimini sevmez ama beyaz gürültü ve ninni hoşuna gidebilir. Bir ses geldiğinde kafasını o tarafa doğru döndürerek sesin kaynağını bulmaya çalışabilir. 3. haftanın sona ermesiyle beraber de artık kolik sancıları başlayabilir. Bu her bebekte olacak diye bir şey yok bu arada. Biz bu konuda şanslıydık. Benim kızım da kolik sancıları yaşamadık ama tabii ki her bebek birbirinden çok farklı. Bu sancıları hafifletmek için her beslenme sonrası, hatta bir memeden diğer memeye geçerken bile muhakkak bebeğinizin gazını çıkartın. Aynı zamanda bebeğin gazını çıkışa yönlendirebilmesi için uygulanan kolik masajını da günde birkaç kere yapabilirsiniz. Doktorunuzun verdiği bir gaz damlasını kullanmanız da bu soruna yardımcı olacaktır. Sizin yediğiniz yiyeceklerde sütle birlikte bebeğe gaz geçişine neden olabilir. Bu nedenle eğer size gaz yapan bir şey varsa ve o gün gerçekten bebeğiniz diğer günlerden farklıysa, çok huzursuzsa o yediğiniz şeye dikkat edebilirsiniz. Bebeğiniz bu haftanın sonuna kadar eski düzende emzirmeye devam etmelisiniz. Yani hem gece hem gündüz 2-3 saat aralıklarla beslemeli. Bu arada kendisi ağlayarak ya da huzursuzlanarak açlığını belli ettiğinde beklemeden emzirmeliyiz. Günde 5 çişli bezinin olması aslında yeteri kadar beslendiğinin bir göstergesidir. Günde 1 ile 3 kez arasında da kaka yapabilir. Eğer bebeğiniz o gün içerisinde hiç kaka yapmadıysa aslında endişelenmenize gerek yok. Sadece anne sütü alan bazı bebeklerde bu süreç 8-9 güne kadar bile uzayabiliyor. Eğer buna bağlı bir huzursuzlanma, ağlama krizi ya da kabızlık belirtisi yoksa 8-9 günü aşmayacak şekilde kaka yapmasını bekleyebilirsiniz. Eğer bebeğinizi babasına ya da anneanneye, babaanneye bırakarak dışarı çıkmanız gerekiyorsa öncesinde muhakkak sütünüzü sağın. Sağılan sütü eğer hemen kullanmayacaksanız bir süt saklama poşetinde muhafaza etmeniz daha doğru olacaktır. Anne sütünü 3 saat oda sıcaklığında, 3 gün buzdolabı rafında ve 3 ayda derin dondurucuda saklayabilirsiniz. Kullanıma da her zaman en eski tarihli olan sütten başlayın ve bu nedenle de muhakkak üzerine tarih ve saat yazın. Eğer buzluktan çıkarttığınız sütü bebeğinize vermek istiyorsanız aslında en doğru kullanım bir gece öncesinden çıkar buzdolabı rafında bekletmektir. Bu sütü de bebeği vermeden önce buzdolabından çıkartıp benmari usulü ısıtabilirsiniz. En azından ilk 6 aylık dönemde standart biberonlardan kullanmanızı önermiyoruz. İlk ayında gerekli durumlarda bebeğinizin
enjektörle, kaşıkla, kadehle besleyebilirsiniz. Daha sonrasında ise kaşık biberon ya da antikolik biberon kullanabilirsiniz. Ancak biberonun her zaman için memeden soğutma ihtimali vardır. Çünkü çok daha zahmetsiz bir şekilde bebeğinizin beslenmesini sağlar. Bu yüzden de çok sık kullanmamaya dikkat etmeliyiz. Bebeğiniz hala günde 16-18 saat arasında uyumaya devam ediyor olabilir. Bu gayet idealdir, normaldir. Ama bazı bebeklerin de gün içinde uyanık geçirdiği zaman çok daha fazla olabilir. Bebeklerde reflü belirtisi görüyorsanız muhakkak öncesinde doktorunuza danışın. Ama kusmasını ya da tekrar bunu aspire etmesini engellemek için yatağının baş kısmının altına bir yükselti koyabilirsiniz. Ya da reflü yatağı kullanarak bu durumu biraz daha hafifletebilirsiniz. Evet, sarılık tehlikesini atlattık ama hala bazı durumlarda bebeğinizi doktora götürmeniz gerekebilir. Bebeğiniz 1 aylık olmasına rağmen hala biraz sarı görünüyor olabilir. Ama bu değer eğer belli sınırın altındaysa ve bu kadar uzun sürmüşse buna anne sütü sarılığı diyoruz. Ve genelde 40-50 gün sonra anne sütü sarılığı yavaş yavaş azalarak kayboluyor. Bebeğinizi hastaneye götürmeye gerek olacak sebeplere gelecek olursam, öncelikle ateşinin 37,8 derecenin üzerinde olması. Bu durumda bebeğiniz henüz çok küçük olduğu için ve ilk 1 aylık dönemde olduğu için kendiniz evde düşürmeye uğraşmadan muhakkak bir an önce hastaneye götürmelisiniz. Yüzünüzü ona yaklaştırdığınız zaman sizinle temas kurmuyorsa, boş gözlerle bakıyorsa, kucağınızda yatarken yüksek ışık veren avizeler ya da onun ilgisini çekebilecek renkli şeylere artık ilgi duymuyorsa, bir anda ışık açıldığında ya da yüksek ses geldiğinde refleks hareketlerde bulunmuyorsa, kolları bacakları açılmıyorsa, başını döndüremiyorsa ya da tek kolunu bacağını diğerine göre daha az hareket ettiriyorsa, eline çıngırağını ya da parmağınızı verdiğinizde sıkıca tutamıyorsa ve pelte gibi ise muhakkak bir an önce doktora götürmelisiniz. Bebeklerin bu dönemlerinde pişik, isilik gibi cilt problemleri görülebilir. Öncelikle bebeğinizin yüzünde, yanaklarında, alnında, bacak bölgesinde kırmızı veya beyaz renkte küçük kabarcıklar varsa isilikle karşı karşıya olabiliriz. Ama aynı zamanda bebeğinizin vücudunda sivilce gibi ucu beyaz toksik eritem dediğimiz şeyler de olabilir. Bunlar için herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bebeğinizin yüzünde, vücudunda artabilir ama zamanla geçecektir. Eğer çok fazlaysa tabii ki doktorunuza danışmanızda fayda var. Bebeklerin ter bezleri henüz tam olarak gelişmemiştir. Bu nedenle de özellikle yaz aylarında sıcak ve nemli havanın etkisiyle isilik çok daha sık görülebilir. Bu durumla da karşılaşmamak için lütfen bebeğinizi kat kat giydirmeyin ve aynı zamanda pamuklu kumaştan kıyafetler tercih edin. Tabii ki kirli bezini de zaman kaybetmeden değiştirmemiz gerekiyor. Yaz aylarında bebeğinize her gün ya da gün aşırı banyo yaptırabilirsiniz. Gerçekten çok rahatlıyorlar. Ama eğer her gün banyo yaptırıyorsanız her gün şampuan kullanmanıza gerek yok. Haftada 2 ya da 3 defa kullanmanız yeterli olacak. Pişiye gelecek olursam bebeğiniz çiş de yapsa, kaka da yapsa muhakkak bekletmeden hemen altını değiştirin. Eğer kakasını çok fazla yapmışsa ve bulunduğunuz ortam müsaitse belden aşağısını hızlıca yıkamanızı tavsiye ederim. Özellikle yeni doğan döneminde mümkün olduğunca ıslak mendil kullanımını önermiyoruz. Bunun yerine temiz suyla ıslatılmış bir alt temizleme pamuğunu kullanmanız daha iyi olacaktır. Yine yeni doğan döneminde her alt değiştirme sonrası ince bir tabaka halinde pişik kremi kullanabilirsiniz. Çünkü kremi fazla sürmeniz daha çok işe yarayacağı anlamına gelmiyor. Hatta aksine zarar bile verebilir. Evet, bebekle ilgili anlatacaklarım bu kadar. Şimdi gelelim anneye. Lohusalık döneminde ortaya çıkan kabızlık hala devam ediyor olabilir. Bunun için öncelikle bol bol sıvı tüketimine özen göstermelisiniz. Günde en az 2 ya da 2,5 litre su içmeniz hem kabızlığınızın giderilmesine yardımcı olacak hem de siz kendinizi daha dinç hissedeceksiniz. Lohusalık döneminde anneler genelde su içmeyi unutuyorlar ya da akıllarına gelmiyor. Çünkü evde zaten ilgilenmeleri gereken küçük bir bebek var. Bu yüzden bebeğinizi her emzirmek için yanınıza aldığınızda yanınıza kocaman bir bardak su koyun. Emzirme işlemi tamamlandığında o suyu için. Ve aynı zamanda şişeyle gezerseniz her aklınıza geldiğinde içersiniz. Bu sayede hem sütünüz artmış olacak hem siz susuz kalmayacaksınız. Aynı zamanda kabızlığınıza da iyi gelecek. Aynı zamanda dışarıda ya da evde hafif yürüyüşler yaparak metabolizmanızı da hızlandırabilirsiniz. Herkesin bildiği gibi kabızlık deyince ilk akla gelen kayısı hoşafı. Yıkadığınız kayısıları yumuşayıncaya kadar suda haşlayıp kendi hoşafınızı yapabilirsiniz. Bağırsakların en büyük dostu olan probiyotik ise kullanılmasını şiddetle tavsiye ettiğim ürünlerden. Eczaneden toz probiyotik alıp bunu içeceklerinizle tüketebileceğiniz gibi probiyotik yoğurt mayası ile bunu yoğurt şeklinde de tüketebilirsiniz. Son olarak salatalık, havuç, hurma, kefir ve kaju gibi bol lifli gıdaların tüketimine de özen göstermelisiniz. Ama eğer kabızlık durumu uzun süredir devam ediyorsa ve gerçekten artık bununla başa çıkamıyorsanız muhakkak doktorunuza danışın. Doktorunuz belki gerekli görülmesi durumunda çünkü lağman yapılmasını da önerebilir. Vaktinizin çoğunu bebeğinizle beraber geçirseniz de artık günlük işlerinizi yavaş yavaş yapmaya başlayabilirsiniz. Bu sizin kendinizi daha dinç hissetmenize yardımcı olacak. Aynı zamanda lütfen bebeğinize süt olsun diye kalorisi yüksek ve şekerli şeyler tüketmemeye çalışın. Sağlıklı beslenip bol su tüketip aynı zamanda emzirmeye devam etmeniz zaten sizin sütünüzü yeterince arttıracaktır. Artık kanamalarınızın da iyice azalmış olması gerekiyor. Ama 40 gün dolana kadar azar azar da olsa gelmeye devam edecek. Tabii bu miktarda beklenmedik bir artış görürseniz ya da renginde bir farklılık görürseniz yine muhakkak doktorunuza danışmanızda fayda var. Çünkü kanamanın rengi ilk
ilk etapta aktif kırmızı iken daha sonra kahverengi, ardından da sarıya doğru dönmesi gerekiyor. Evet, yeni doğanın 4. haftası ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Eğer konuyla ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Zil tuşuna basarak bildirimleri de açarsanız bir sonraki videomdan haberdar olmuş olacaksınız. Şimdilik görüşmek üzere, hoşça kalın.